איז דא אזא מושג וואס ווערט געברענגט א כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, ער פלעגט עס איבערזאגן רב חאצקל לעווענשטיין אז גרויסע זמן איז א גרעסערע יצר הרע, גרעסערע זמן, דער חידא איז מאריך אויף דעם, אירע לי זאגט ער, שהלילה הזה אויף ליל שימורים מאירו כשמש בתוקף באורות עליונים, על כן היצר הרע עושה לו פוסחות ומבקש עילה להיכנס באחד מבני הבית או המשרתת דורך מחלוקת דורך כעס, והחכם עיניו בראשו שלא תנעול הדלת ויעביר הכל מוציא מצה ארויסנעמען אלע מריבות און מכניס אהבה. שפעטער זאגט דער חידא א באקאנטע ווארט, וואס זאגט ער שפעטער? קדש ורחץ, איינער וויל זיך מקדש זיין און וואשן, און כרפס ראשי תיבות, כלל ראשון פה סגור. יחץ מגיד וואס דו מוזט זאגן, מאך האלב. יחץ מגיד וואס דו מוזט זאגן מאך האלב. פארוואס? ווייל מוציא מצה דורך דעם וועסטו ארויסנעמען אלע מריבות, מצה הייסט מריבות. פארוואס? זאגט ער ווייל מרור כורך, ווייל אין יעדן מחלוקת איז כרוך מרור. אין יעדע מחלוקת איז כרוך מרור. אז דו וועסט עס מאכן איז די שכר שלחן עורך דאס איז מזונות, פרנסה, צופים און צופים זהב יעשו, ברך הלל נרצה אזוי צו קענען לברך להלל ולהודות. אבער ווי אזוי מאכט מען דאס? ווי אזוי קען זיין אזא מוציא מצה? ווי אזוי מאכט מען דאס? אה, מ'איז דאך אין כעס, אה? ווי אזוי מאכט מען דאס? פון הייליגן ינוקא שטייט א מענטש אין כעס זאל ער עפעס א סגולה, אנפילן די מויל מיט וואסער, און האלטן די מויל אין וואסער אפאר מינוט, און ארויסשפריצן אזוי ווי א צינור דק. איך וואלט קיינעם נישט מציע געווען צו שטיין לעבן אים ווען די וואסער איז אינעווענדיג, אבער אבער די געדאנק איז, קען זיין קען זיין אויך אז די געדאנק איז א סגולה אז א מינוט איז דא זיין שטיל און אויך זיין רואיג, אבער על כל פנים, אבער די געדאנק איז ווי אזוי מאכט מען דאס ווען דו וועסט גלייבן אז ס'איז אלץ פון דעם בורא עולם אליין. אז אלץ פירט זיך, דאס דאס איז די תכלית, און ממילא וועט שוין זיין אלץ אלץ רואיג רואיג. נאכאמאל, אוודאי און אוודאי די דקדוקים דארף זיין אויפן גרעסטע פארנעם היינט, ווי דער רבי ר' ברוכ'ל זאגט ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה, זאגט דער רבי ר' ברוכ'ל אז די עבודה פון בזאת יבוא אהרן אל הקודש, פון דאס ארבעט יעדע איד בחודש הזה, אינעם חודש הזה לכם ראש חדשים. די עבודה פונעם בזאת יבוא אהרן אל הקודש דאס ארבעט מען יעצט, דאס איז, און ס'איז דא א באקאנטע תשובה, אין תשובה מן הש, ס'איז דא א ספר שאלות ותשובות מן השמים פון איינעם פון די ראשונים, אין סימן א, האט ער געפרעגט די שאלות פון הימל, האט ער געפרעגט וואס טוט זיך דא מיט חמץ און מצה וואס די עולם איז אזוי מדקדק, האט מען אים געפרעגט וואס, האט מען געענטפערט וואס פרעגסטו, דאס איז דאך די ערשטע מצוה שנצטוו בה ישראל, והחמירו בהם בכלליהם ובפרטיהם, וכל המאריך בדקדוקיהן, מאריכין לו ימיו ושנותיו. מאריכין לו ימיו ושנותיו, אוודאי יעדע דקדוק איז כשיטה קלה, יעדע חומרא איז כשיטה קלה, אבער ס'איז ידוע די בארייתא ברענגט אין תס"ט ברענגט ער דעם רוקח, אז וואס? לא יאמר אדם כמה טורח פסח, טאר נישט זאגן ווי שווער ס'איז א מוטשעניש פסח, לא יאמר אדם כמה טורח פסח, פארקערט מאך עס מיט א זיסקייט. ווי די אמרי חיים געפלעגט זאגן, די ערשטע סימן ומחבר פון הלכות פסח אין תכ"ט, סעיף ב', נו, אין נופלים על פניהם בכל חודש ניסן. די ערשטע יסוד, נישט מיטן פנים אראפ, נישט מיטן, נישט מיט קיין פנים חמוצות, וואס איז זיין מיט די פריזשידער, וואס איז זיין מיט די גאז, וואס איז זיין מיט די קמחא דפסחא, וואס איז זיין מיט סדר נאכט, לאז, זיי פרייליך, די ערשטע זאך אין נופלים על פניהם. געווען אין בני ברק געווען א איד האט געהייסן ר' העניך ליפשיץ זכרונו לברכה, ר' העניך ליפשיץ איז געווען א שכן פון הרב לחיים לחיים, הרב לחיים לחיים האט אים געזאגט אמאל א ווארט, א גוט ווארט עפעס ערב פסח, זאגט רשע מה יאמר מה העבודה הזאת לכם, וואס האט אריינגעברענגט דא דעם רשע מיטן הגדה, און בכלל וואס וואס געפעלט אים נישט מה העבודה הזאת לכם, עס איז א שיינע פ, מילא ווען ער פרעגט עס אויף יום כיפור, מען פאסט, מען גייט בארוועסיג, מילא, אבער וואס געפעלט אים נישט פסח, אזוי שיין שלחן עורך, מרור כורך, וואס וואס געפעלט אים נישט? מען זאגט א זיס ווארט, ער זאגט א, מען זאגט דאך ס'איז ארבעה בנים, ס'איז דאך זמן פון חינוך הבנים, זאגט מען דעם טאטן, רשע, דו זעסט דא א זון א רשע, גיב אכטונג צו דו ביסט נישט שולדיג, ער פרעגט מה העבודה הזאת לכם, איך קען נישט די קולות די צעקות ערב פסח, איך קען דאס נישט פארנעמען. גיב אכטונג, מאך עס ליכטיג און זיס און פרייליך, ודי למבינים. שוין שוין צופיל גערעדט וועגן דעם, אבער ווייל זיי זיצן דא די צעירי הצאן פשוט, ווייל ווען נישט איז נישט צופיל, אבער די די ווי פארקערט, מאך עס מיט א שמחה, מיט א שמחה מיט א פרייליכקייט, א לשון פלא יועץ, ער שרייבט אויף די טעג. שרייבט ער אין ערך גלות, אזוי שרייבט ער, כי מה שמנדדין את בעל הבית ממקומו בערבי פסחים וצריך לישב בין תנור לכיריים מכפר כגלות והמלא כולו מלא מקצתו. אבער מיט איין תנאי זאגט ער, ובלבד שיכוון לשם כך ולקבלנו באהבה רבה, דאס גייט נישט ווען דו ביסט נערוועז, אז דו ביסט מקבל מיט א שמחה די בין תנור לכיריים איז מכפר פונקט ווי א גלות איז מכפר.